we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Praise the Lord. Praise the Lord. Mata kami nak kini karena kalau nama tal nikwa. Haleluya. Kira mata turu mata nama tal nikwa tapi karena mana kalau orang tak sebera betul misau. Tak karena mati kau tak kalau isini tu misau, isini tu lasu, isini tu bubi kaki. Karena bos ini satu bangga buaya nolong lebih mata kita tangan. Tu nak kami tak maru tak nikwa. Haleluya. Nana nolong kau sebera betul misau. Haleluya. Tapi sebera tak mata kalau mata nikwa lebih tikoya. Disarut kalau binaka. Kalau kalau kau hindi nananondak, kalau kau hindi nananondak, kalau kau hindi nananondak, kalau kau hindi nananondak, nabeta na yan nana, kamo kami na binaka, nabeta na yan nagituranga, kalau kau
re da ya da ana sema sema nakalo era tau tau ba takai hey hey alo malani era ke sekibura bura era sai koya yo koya tau koanga ai va kamere de rea hey ai va kamere de rea sema sema
damu Uesivita na yava kevenga Ikalonda uloloma Yes Kalonda uloloma Segeni Besa Kalo Vinaka Tundei Tunga Vakeluku Wakamoli moli Kalonda
londina kimami baka vile bina kabali uwe kemuni na kaloe na matakani singa bina kandindai nikimami dhambe tiku mai turanga Yesu nikimami ngarawi kemuni bina kabali bina kaloe na matakani singa ni kuwa kimami sabo ka bina katakana kaloe duin na idola kimami kau tamai we kemuni na kaloe tuwe kemuni ne wali mami lenga kedenga bina kabali buturanga ni na takataka na matakani singa bina kandindai non rambulan na lube muni turanga era baka bina kataka turanga Yesu na matakani kuwa Boni viva kau tiu mai vike mami turanga Yesu mi kemai ngarawi kemuni na kalau kau na kalau lewu na kalau nganga kalau bayu kuku na kalau sada dera sara sampai rabakan doni mau isau kemami baka bina ta turanga ni kanu muni bosa ni kakelenga sada ngurao sando vike kemuni tsawa na baka bina ka baka lewu turanga Yesu na muni ve sereki bina ka lewu turanga Yesu na muni ve baka ndetaki bina ka lewu na mbula lewu di sile tu vike mami na kalau na matakani singa ni kuah Oh, bina boleh usara turanga, kamu salam parawe kamu ni nasang kau di bina kau turanga. Bina boleh ni teke buna ni tiga lama ni tiu dapat ke kemami ni nama takani singa bina kan indai. Bina boleh turanga nabi kata udah kan nabi dorito kina nakalom, ni nabi roro tak kina natomai kemami. Kamu sahaja kau tambu kina turanga nasang kau di bina kau turanga, ni nabi roro tak kina doa kina natomai kemami. Nama takani singa bina. Kamu tu sanggata nabi yalla dala kedengar. Sini bukan lama menina kalau yang matakan ikut turang, ertu bantua. Kamu nina bukan roh-roh tak indon nak kalau yang matakan singa bina di kuah. Bina boleh besar turang Yesu, namun itu orang masuk. Kami masuk tu kan apa binaka, sang talin dona kami musuta. Namun meningat Yesu, nama turang binaka. Nama bukan bulan dina tali usibi, endo bonga. Amen. Haleluya. Anda bisa tali. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Dasan pokok bina kacik na matakan di kuah. Nando amdan nando baso sa unda kinla kacik na alo tamu di kalau na matakan singa di kuah. Haleluya. Ako na abu ni kandi nando di bitu mbera kandi na. Koy baka bu na nando runda bitu na matakan di singa bina kandi na. Haleluya. Klani hindu na anak ni bulan da lako duruman na bisinga. Da baka bina matakan ni da lako may na matakan di kuah. O sa chikon do na matakan di kuah. O sa kinda baki kamu ni chukina. Na da tale ni ngone turango Yesu na matakan di singa bina kandi na. Haleluya. Anda baka bina tanda kita bakir tal cunga na bulang sombe kana bulang era cunga mtane kuah endo kamarota kena lama ni balu tu mta ndo kimendo kinda baki kemni di sini cukup bakal kan mtane kuah ni cunga donu haleluya haleluya na mtane cunga ni kuah anda sabaka bina cunga na baso so mta bana kalau mtane kuah anda kinda bakir cunga na bulangi haleluya anda kinda bakir tal cunga na lubenda era anda mta bati kenda na mtane kuah plan itu cunga mta binaka ramai masuk kecik haleluya sangat telah nunggulah benda kita berkira cukup na online views, anam tanu tanah bahasa usau, puno ada berasa satu mungkin sakin dah berkira menit cukup ni, ada tali nungan itu orang Yesu, anam matakan singa binang dai, haleluya. Ana sudah cerita cukup na lalu benda nama matakan kuah, karena nama yang masuk lagi ciko, praise the Lord, dan serang oleh lagi ngamai. Benda pasal semua tu berna alban, haleluya kerana kecil buli. Aklani rana marota kacik konon rana may masuk lagi cikam tani kuah. Haleluya. Ini mata kasana tiga bujuk konon rapi terong ya. Haleluya. Nda bawa bina kata cuk konon bulan ini susu, 6 bulan ini ngarawi. Sabar auto merah minta minta na luben na form 7 ya. Ia 13. Haleluya. Karena mata kan cikam tani kuah. Haleluya. Pokok so tal cuma tu wana keluar tani kuah. Haleluya. Praise the Lord ya. Rangol tak cunga mendal benda, haleluya. Oklani kami nando waktu tu waktu cunga itu tumbuh nama tani kuah, haleluya. Nama mi pokok bina kata cunga nama ni embula, amen ya. Ni main dulu cunga nama tani kuah, haleluya. Kami pokok butuh waktu tu. Ni marut tak kira cunga na, lo meniam pakai tu kau na pakai kau, sabar tu kau meniam tanpa tanpa terung ini mata, amen ya. Bina boleh besar na boleh leson, haleluya. Dah boleh besar na huli, praise the Lord haleluya. Masuk sau tal mutawana kalau nama tangan kuah, haleluya, haleluya. Rere bina kan jener na luben tanam tangan di kuah, haleluya. Sandur cengap menggor tu nanggas simur, haleluya. Na sudah sekian tu cengane sama lotu, haleluya. Nanda tambah kina, donto cuma tengah menelinganda, dan dua batu ciko nanda tamburi recok nalu benda, wana keluar nama takkan singa binakan dina, ya, haleluya.
Yon total mo dala sau haleluya sau na kelon tani kwa lele usar chukor na luandara na andur chukor tani kwa haleluya. Haleluya, haleluya. Dot sumutang amelengan na masu turang abina boleh usara mata kan singa binanendai. Kami bawa bina kata kata naklo non rambulan na luwe kima mersan duri tu naklo yang tamunya na kan singa binani kuah. Bina boleh turang aci sunon rasa apa baru tiga tu kan abu non rabi terong yang singa mata kasana tiga butuh kina. Kami bawa bina kata kata naklo na laman yang baki on muni bako boleh tu mai. Sabaro merlin na medan non rabi terong yang singa mata. Kami sabak bina kata kata naklo na mata kan kuah. Kami misa rilis kata kata naklo na buai. Haleluya na matakan singa ni kuah. Na boleh turangan ni rena lakon ni singa ni matakan na lei regitaka. Nabi katurangan ni baru tak tu mekin bira na lom ni ambaki ngo. Na boleh turangan cisuni na sulit tu na buku. Na boleh turangan na ilumu. Na lom ni classroom randam bekin na turangan na sani taratu zoko. Kemem sabak abis bina kemem dobo tu boy song lutan na matakan ni kuah turangan. Kemem saserakat tu na kelo na kalungat na matakan ni singa ni kuah. Saserakat tu na buku buka lo kedenga. Bina boleh turang aci suna vi katu zoko na kalau haleluya rabuli dami na lomen yambaki. Ersanan dami ada singin matakan na kalau na kena betorin kem sabak bina kata tu turanga. Duguni na bakalu ngatakan na tamai kimam na matakan singin kuah. Bina boleh besar turang aci su kem sabak bina kabe kem ni. Duguni na kera na lakutu na ngalaler na lakon na bagaimana singin matakan na kalau haleluya na ada ni teman na kena lebih na kena letam kem mesti na boleh bina ka cisu na ibang bula. Amen. Haleluya. Na boleh besar. Oso satam do bana kalau na bulan alwenda haleluya na matakan singa ni kuah. Sarabito sa kicungan na alwenda na mtani ko sana sul sar kicungan ngalal bertu na tuban ni tukutuk ana bukun ni tukutuk menang karabit kicungan na matamay ko haleluya. Nisa ambula vinaka. Na itukutuku me kadivaki me baleta na nonda venga ravi e na loma ni madhao ongo. Na singa moniti, enda sa veiva ka ungeti me nda sema vata e na nonda lolo keina masu waka i songo lutu. E na vuke lulu e na vitu na kaloko e na yakavi, na nonda sota waka sel e na nonda vei was ni koro. Ongo me baleta tiko nga, na nonda tumberi waka yalo e na loma ni madhao. Enda sa kirei me nda wakuta mai na nonda online cell report ena vei madhao. Ongo ena vei vuke ena kena ndikevi tiko na nonda tumbu waka i songo lutu. Ena singa wakarawai mai na ono kina vitu na kaloko ena mataka lelai. Ena waka e dhori tiko kina na nonda masu waka i songo lutu ena nonda walni lutu. Wasni koro ena venga ravi tiko ena singa wakarawai mai ongo. Wasni koro rosa nga vulka vitu, rosa nga vulka walu, rosa nga vulka diwa, keina tolu sanga vulu. Ongo yang baleta tiko nga na nonda waka rau ena lutu ena singa tambu. Singa tambu ena madhao mayongo na nonda ngauna ni lutu. Na lutu waka wawa langi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lutu na wekanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lutu waka viti ena bima manitini. Kena lutu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena yakabi. 6 years ago, we gathered, we worshipped, we wept, we rose. Then the world paused, life shifted, and for a season we waited. But we were never still. In the waiting, we grew. In the silence, God was speaking. And now, it's time to gather again, to lift our voices, to awaken our spirits to rise together. The wait is over. With powerful speakers, passionate worship, and unstoppable faith. This is more than a conference, it's a movement. Join women from every season, every story, every background as we rise together. The CMFI Women's Conference 2025. Be there. Haleluya, masusot alam dumara kalau nama tangan kuah.
do chungana kurini tuku ana bukuni ekali baktal chunga bikan bikim ni kedenga na sabala itu na damuni tala randini ngasini lotu kenan doni bingarabi membele tunga na buli na church planning summit na bagadoriti ko may lotok sakri to do tiko muni na tiko talanga na min street ni ngana kabani tusit na bitu na kalok yang ada bicu kemana baritik tal tunga sona itu betul bikim ni belatana nomuni tabi kena buli na singatula amen haleluya sangon sar chukni solye praise the lord bosa so ndo bana kalo na matakani kwa amen ngono sar chukni soli berangani tara chukna misol soli ndo ngana chukna lele bina kata mena dana vio singakin ana bukni soli kaya na matakani singa binani kwa chukna ngambai na mateni choni rua na chukne on mateni choni rua chukne on eba ngo chunga nei bola tambu nyo koya sa kaya ni rau satu bota kaya kili kaya me ia nei bala sabakana no nei bala praise the lord au kata le koya sa kaya ni rau satu bota kaya kili kaya me ia nei bala sabakana no nei bala o bombo tani kalunda mengara bachuka na matani kwa o koya chikini no nambula cara tungango nambula ni solika amen hari ni konta misku na matani ko ba ni binata chiko na soli tu ko na kalum baltana da ni ni bulai ko tongu amen na thangi nda denguba pokosi bino na soli tu na lu benen dombo nga kama imate na dala na mai karbai haleluya ran boko dikin ndori balbala kendoro mai bakan jinin ta chiko na matani ko nda ba bini binata chiko ni buru nda chiko kinango e bakana nandende ningo ndaru chikinango ena senga telangani alikina nambula ni teitei kena bula ikilkin praise the lord sena nambula ni teitei baki kena nambula ni tatamsuki daba bedo bina tachu ko ne bola tam ni kalau undang ngara bacungo ko e kalau ni vialela chu ko e no jira chunga kina no bos ninga undang ai ko sabu tagi no sabu kalau kina moko taliroro kina no bosa oi ko na bakan jinin ta ke boka ko na vietite boka yango ke boka ko na via kana si ko na via da bi ko mo na tendo naka ese chiko na lolo, ese chiko na masu. Iyo na principal ko, nambula ni tatamusuki, oi ko muna te chiko indona. Praise the Lord, kau bawa ambo te chiko. Ninga una salu tuki na bi ko nan jinango. Haleluya. Oi ko nandura tamatanda usulika, iko nandura ninga una adomi kita usulika. Ena sini usulika ngalu bin balut. Ena adomi ninga una sawu ke kina bi ko nalongo. Oi ko na sini pera, iko sanan tondo linga sara. Haleluya. Martini apa? Oi ko kila chiko na itei ko sa te chiko ya. Ena ndone singa, ena listel mekina. Praise the Lord, haleluya. Ndo talibia una ndona kandua sechu na nungu tokan. Bango kwa nandoni kachini enona. Ngita rongo kwa nadio ni kachini. Enona talanga. Berarti apa? Oi komandala ono nachu. Gai buru-buru terumpul cikina ko enona talanga nakalu. Praise the Lord, Kwa ubawi ni touch kana mtani kwa. Ndo bango kwa ni teito mo ko ikotea. Bango na kana ibo sos ndo tuna chuko kwa. Seed may leave your hand, but will never leave your life. Ningo na salome kina nambuling tatamsuki. Itu kuna bango na Isaiah. Ono sangulu na chikini ro sangulu kerwa. Na kina babala nge bacungo. When the time is right, God will make it happen. Oi kuna tamata maruta kana kai boruta na kalau. Tora sa chikina no misol mata ni sigani kuwa. Haleluya. Haleluya. Na masar chuko bana kalau mata ni sigani. Turanga bina boleh besar mata ni sigani bina ni kuwa. Kima misaba ka bina kata ka kima ni na kalau na kako ni bosikina ba kima mina mata ni sigani ko turanga. Mikimna mina tahu yalon dina kina, mikimna tahu kalau kina turanga. Merani kimina sarava na kale uni baru tatu na kalau mikanan dina uni basabi kimami. Ena matangani singa binanu. Baru rota kina damuni, kim mastu na babi binaka. Cisu na ibambula. Sulit itu sarcu rando. Macam coba tolong share tentang sini.
sa kalau, hallelujah. Seber ni dorong na bosi ni kalau na yawa bibi tondua. Tabakarau tak na bakarau ni alonda. Meta bikoma na bika. Ibina kata na kalau metuku na bikenda. Ena mataka ni singa bina kanda ndeni ko, hallelujah. Aulu beni kalau. Haleluya, haleluya. Posso vir na catua talha manda mandou na calou.
Hallelujah, vedere. Hallelujah, na singile bu binakanda indai. Hallelujah, ni tu lagi tigo yana mata kabinaka ni kuwa. Tigo yana nraki ni sokalo yana mata kabinaka indai. Kiramenta sema mendanga mai na londa. Sema mendanga mai na londa makana na ndo ni tikini bola tambu yana mata kabinaka ni kuwa. Hallelujah, na biala lati bo. Hallelujah, ya butigo ni nonda i tukutuku yana mata kabinaka ni kuwa. Na posa vi Paula vi na Kalatia, na Kalatia va, mena tikina ngai va kina tikina vitu, na bunu na ngole tikina na nondo bunau na singa bina kandai dai. Na tolu tikina nungu bakandewa taka na mataka bina kaniku na tikini bola tambu ngai duango, matai na bola tambu makawa. Watingo na kena rorongo ye ni saya dundi na sara na kena ngauna, sangkai talayani na lubena na kalau. O kwa sa sudu me na lewa sa sudu me lewai ko na bunau me bolire ki na sa lewai na bunau me da bakang bauti ki na me da lubena bau ini ndo sanga lubena sa talana kalau na yalo lubena ki na lomanda o kwa sanda kadi apa tamai ki mami na tiki na irango na tiki na vitu na ndabo chuki na nungu bunau na mataka binaka ni kuwa o kwa ngo ko sa sianga ki ni tamata walenga a lubena nga yo ke baka ko sa lubena kusanga itau ke na buku nikalo. Hallelujah. Na wakan dewa bo. Ya bakaro ni biutek matanga mena screen na mataka binakanta inday. Na kena waka biti. Na kena waka malangin ko Galicia. Wakan dewa bo. Ini saya dundi na sara na kena ngauna. Na kalau sanga italana lubena me sudu mai buain do na lewa. Kasa sudu me bakana bunau. Me rauni rasa sereki kina ko i rasa mesuki tu na bunau. Kasulia talanga mi kenta nandondonu menda wili me lube ni kalau. Ena buku ni to sa lube ni kalau. Sa talama ikina na kalau na yalo lube na kina lo mundo. Ko enda kali kina apa tamanda. O koengo ndo sanga o koengo sa sata ni ningai bombula. Iyo ndo sa lube ni kalau ndo sa kawa. Ka lube ni kalau ena buku ikarisito chisu. Pakaso talamanda wana kalau. Na kena babalangi nga do chunga na bakandewa. Hallelujah, New King James Version. But when the fullness of time had come, God sent forth His Son, born of a woman, born under the law, to redeem those who are under the law, that we might receive the adoption as sons. As sons. And because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying out, Abba, Father. Therefore, you are no longer a slave, but a son. And if you are a son, then you are higher, then you are heir of God through Christ. Hallelujah. Hallelujah. Kira-kira teman-teman minta terus semua masuk. Namun teman-teman tu lagi kina nama takabin nak nikua, baka bini nak kata lepas tu nak kalau, nama takabin nak andai. Ruana boso na biar baka lutuman ni sembari ni. Ngondang leba na kaibi oto boso kina na kalau nama takabin nak nikua. Hallelujah. Ruana boso na biar buta. Napuno mandanga baka namate, napuno mandanga ondam bekino baka namate tigo buana kalau. Nama takabin nak andai. Wana mata ni bosa. Dona kamo kilau iko bate kiyau. O kendaru nama takabin nak andai. Kendaru buan ni nona biar lati na kalau. Nama takabin nak andai. Hallelujah. Darubuan ni biar lati ni kalau nama takabin nak andai. Na buku ni tamana. Kena buku ni lubena nona mai mate. Na buku kendaru. We are. This morning is the fruit of His covenant. Hallelujah. Karoni kau na biar buta nama takabin nak andai. Nondono manda kila nama takabin nak andai. Na buku ni nona ndra. Kenta sapa kan doni kina. Nama takabin nak andai. Sampo kodi na nondai bala da banga. Nama takabin nak andai. Endo na biar lati. There's a covenant that God made for you and me. Baka dhora na kalomba leti ko pati kiyao. Senga wala ngaya. Nama takabin nak andai. Ngai semati kenda roko ya kina mata bubale baka tui. Hallelujah. Hallelujah. Na buku din raya ngai mbito ko endo na biar lati. Ngai semati kenda ro kina bale baka tui. Hallelujah. Nama takabin nak andai. And the kilati ko nama takabin nak andai. And that's our standing with Christ. Nama takabin nak andai. Nanon dai tutu baka lubeni kalau. Nama takabin nak andai. Da lubeni tui. Ko na tui ni vei tui. Turanga ni vei turanga. Nama takabin nak andai. Baka so tala manda baka kalau. Nama takabin nak andai. Lubeni kalau baka dua tale.
Akan tua tale. Turanga ki mami baka ni binakataka turanga na nomuni vosa roni bili karawa na mataka binakanda indai baka bauta na mataka binakani kuwa na biburi wakasama biki mami turanga na katu talanga mai na biso ni mbula me ki mami kilani ki mami lubemu ni na mataka binakanda indai sama yali turanga na mai alo ni mbula na mataka binakani kuwa ki mami salu bemu ni na mataka binakanda indai binaka lebu turanga na boni ngauna ki mami leba biki muni na mataka binakanda indai balu siti biki muni na babi na binaka Devere tigo na damuni chisu na ibakambula. Haleluya. Ni tara mantana tani namin na matakabi na kanikuan tapaso sumandang abertura matasere na matakabi na kaninday. Haleluya. Haleluya. Nung ulutang atigo na matakabi na kaninday. Haleluya. Mbombula selubena. Mbombula selubena. Kirpabalangi slave or son. Nambimbi ni nomu kilaiko. The importance of knowing who you are. Amen. Itabi ko ito sa mutugan wa nambimbi ni nomu kilaiko. Hallelujah. Natikini wala tambu na kalati abayan da baka wili kitigo ya. Boso tiko Paula na songo loto na matay ni tikina na karuan na katolu. Na nabi baka bimbi takatiko Paula meron na. Hallelujah. Untuk sauta alaman tawa nakalo. Haleluya. Nona sangati ko Paula me. Wasati ko be na songo lo. Tunggu be na bakang bauta. Be na lube ni kalo na mataka binakanda indai. Meron ni wasati ko be merata. Me wasati ko be na bimbi ni bula rasamai. Bula taka na mataka binakanda indai na raibo na wakasama wo. Na wakasudu mananon rambula na vekani wo era sama vekani wo kina batake na lubeni kalau na mataka binakanda inda yana kami wo kota tiko Paula mengai tuko na vero Paula raida sa senga vikimuni na mbula makawa ameni sa senga tale ni vesuki sa senga tale ni mbula tiko na ibala ni mbula ngore kemuni ni sa lubeni kalau ni sa sereki na mataka binakanda inda yana bosa bia butu tiko Paula veira balata na buni daka kena buni garavitami ko sa tu kena kake kiviri kena nakalo ena mono kalatia ena mataka binakanda indai ya indura kanda no menda kilana kake kiviri kenda kina kalo bukan ngauna enda sama ibakam bauta nakalo sa kabina kanda toso yo bukan ngauna enda toso tu nambula besuki amen. Lemon kanda da kaba rere. Lemon kanda enda vai tabi tegi kenda kina enda sini da kaba sarna londa dina. Haleluya na mataka binakanda indai. Ana yalo ni mbula besuki tu nambula ena mataka binakanda indai. When we have that bondage in life, na kakele enda na kaba ena ndraki ni rere na mbula rere. Ena mataka binakanda ina. Ana bosa bela buta chiko Paula beira. Hey, sawati na mbulangori. Na nomu ni weka ni bo batake Yesu Kristo. Ni sa sereki mai na mbulangori. Kale musa tungo eli una kando ndono mona ila kama. Ena mataka binakanda ina. Kemuni sawe kemuni na mbulabo. Through Christ. Through the standing. Ena mataka binakanda ina. Yuko sa wakando ni mo la kama na kao kadibikina. Ena mataka binakanda ina. Haleluya. Tabi ko ito kasama ito na ko sa kadibi. Tumutala mo meron mga binaka.
na mataka binakandindai. Rongola lakanduna bandindike. Badorinduna bandindike na kiana sangai melaurai na tumbu bakayalo ninduna tamata-lotu. Na mataka binakandindai ngelaurai. Lebu na wili ni tamata. Wase lebu ni tamata iranga maindambe tuira na baka nananunga nonrobaka sama. Seni tumbu nonrambula mbalatini rambula tu na mbula ebesuki. Seni tosuki na lotu. Seni bakadoro kino ira na ka sulebi ira na kalau sena soli abanta bora kino ira na kalau. Merada kama na kalelebu balatama ni ratoso tu na mbula ebesuki. Hallelujah. See, when you have that slavery mentality, ni sa tigo ko ng bula. Wang bula tagi tu kana ng bula. Kakele ko na lakaba ko na sila kamay bunelo mo. You will always look down at yourself. Hallelujah. Ona sini ready ko niya ready ko na kalaw na dutan ni na rai. Na matakabi na kanday. O iko na lube ni kalaw. Hallelujah. O iko na lube ni kalaw en do na kalaw. Rakaba tungguar na dona kalebu sa weta ka tungguar na kalaw na nomubula. Na matakabi na kanday na bugo ni kalilebu. Kagibigo kina na kalaw, kagibigo kina na kalaw. Na matakabi na kanday. Amen. Tabi ko tika sa mutu na wa iko kagibigo na kalaw. Goen tu na buni tatawa lebu ni nonda toso na bakang bauta. Nonda tombale na bakang bauta. Goen na buni tatawa lebu. And the weekend and in the weekend and mbulaya. And then the city wakadoraki na tabile lebu. Kali weekend daruki na kalo. And amatabi na kanene. Kaya tukuna mo bakasama no murai no mubakananu. Eu sembo mbulanga. Hey, oiko sa sereki. Amen. Oiko sa sereki. And amatabi na kanene. Hallelujah. Go and do na ibandi lebu and the wakador na teboro. This is an attack the devil has. O kwa menda wa tek taka me no na ibandi go me attack taka kwa na no mututu wakalubeni kalo. Amen. Kwa na attack taka na no mututu wakalubeni kalo. Here is attack your identity for you not to know God. Hallelujah. And attack taka kwa na bito maya sona mbula. Sona mbole ni mbula sona ka. And tarana elomu. Tarana no mubakasama mubakatule wakira mudakaba indona kaya out. Ela tani mai wana inakini kalau kina no mbula. Ana kana da kabana tebora na tekta kana no mu identity na tekta ka na no mu tutu baka lubeni kalau. Meroni baka waila taka okoya. Na baka sama metu na beko iko sini lubeni kalau. Hallelujah. Bala tenduna ka olo tukia. Baka na boso da tukia. God had made a covenant. Kwa na sanga okoya me na dhurumba sikito kwa. Hallelujah. Na covenant ya moroni ready ko somu ena no mumbula ni bingarabi. Hallelujah. Waka samata kaya na kala kaba na teboro me chisu ena luke ba. Tabaka samata kaba kasina itima chisu. Sanga ikoti ko na alo tamani kalo. Ko singa ipaputa istigi utinga mai. Ena luke tolu sanga ikoti ko na alo tamu. Koti ko na alo tamu itu ko ni ikoti ko na bikaw eloma, bikaw eloma. Sangka lembiti ko ilo mea. Wasanga bula singa sangka iba katobuli tu non bula. Sangka ado ko mesabi akana. Haleluya ko na buni da sangka iba katobuli ko setan iba tiki ko ya. Sangka iba katobuli ko ya. Na mata isarangan iba katobuli. There was 3 he did. Na mata isaranga. Ko ya ko lenga tako ko ya kabi attack tako ko ya. Kaya attack tako ko no identity. Attack tako ko no tutu ko lumeni kalo. Kalau hallelujah kama ka lumeni kalau ela vosa ngai buto ko ya ela venga una kele ela kana baka dor na teboro kina no mbula ke baka singa ngaron era roni da baka sinaiti era ni da tu loma era ni da mengarabi tabi kakele endunga na banu enda urei ko ya because there's a covenant ka enduna bela lati tu ko loma ya. Dona vela lati tu kalau me kilabi na kana teboro eu me wakaboro taka na vela tia. Bata na ngau na nga wakaboro taka ko ya. Ena mataka bi na kanda indai. O lumeni ali saranga bakandu iko. Kwa na sanga ko ya na vela tia me kaboro. Ya na buno ko na te ko na sina tek taka na mumbule ni bakambauta sanga bakandua.
Kona wangaranga ko e mo tek takano na tutu. Waka lumeni kalo. Bata ukila ko sa sema ma ko na mateni tu bandombula. Nandra amai libi kalwari. Ena mataka binakatenda ya endo na vela lati sanga pakandoni ri bakaborotaka lotu tamata shodenga kalauta ndo nga ambita na vela latia. O iko na lubeni kalo. Iko na lubeni tui. You are worth. You are esteemed. Iko uluna sinimbuina. Na você data na teboro. Hallelujah. Okwana ngai sangake nga na kona lava. I need to attack his identity. Amo na sangana na itutu. Betaliendo ulanga sere, betaliendo unau, betalia dava se dava. Ni uhita kangana na itutu. Kasere bando na kakede. But kiloko ya na there's power. There's power in identity. There's power in identity. Hey, iko na lumeni kalo. Wakatombulo iko. Kabarabaki. Kabakandombulo iko na bunwa zabo tukina. Bunwa zabo bingarabi kina. Kemuni na ngone buli. Kemaka walanga. Raise it on and value it as you the Son of the Most High. You're going to lubeni tui. Ungai tuma le tuna buru. Hallelujah. Loma langi wakandu e back. Betali osini bulibinaka. Betali na buru e wada pamai. Kaboro ni matabu balo nunu mabeko yikos. Esa ya umbedi. Siangani udingomi. Hallelujah. Yang mai tu wararabi ngango ento na luni matabu bale. Rovembi watake na. Hey, oiko na lumeni kalau. Au sanga mbeka ni bulibinaka. Laka manango ni soli, au sindo ni soli. Duna ngau na ngai soli. Hallelujah. Yo ni raimo ya lomalangi, o buru-buru reziko, mbeziko. Yo raimo ya lomalangi na lubengu ngori. Na lubengu ngori na lubengu. Kwa sasa mbula. Kwa sasa raki. Ena buku nindra. Buku ni bebi nakati. Kwa na lubengu. Kwa na lubengu. Kwa na nukata ile. He is worth. He is valued. Hallelujah. Hallelujah. Hey, hui kontambe mbeka tigo na matakabina na ikuwa. Turanga marama. Zorubo ngana lewa. I don't know what you gone through. Yondora kawe tuko na veiko. You are valued. You are the son and daughter of the Most High. Iko katalei. Iko katalei. Betaliana dawe tukuna na tamata. Betaliana dawe tukuna burubura. Siya talindu ambuliko na kalau ambuliko. Wakamata utagiko. Suliana kena isoli-soli. Kilabi na kalau. Siya matanga nito na buniwai. Siya tamata membuliko na kalau ambuliko. Kako ni rediko sombo. Rediko. Niko lubeni kalau. Hallelujah. Ngome ndo na kame lutu mikuni tatawo kina. Nondambula ntabosu tigo na nalako. Hallelujah. Na kauta na itukutuko. Siya nga nandalako tu. Tatakaba tu na nakadaka ni kalau. Na nonda ba nananu. Na nonda ba nananu. Ebesuki binaka tu. Ebesuki binaka tu na nonda ba nananu. You are going as a slave. You are doing the work of God. But you're going as a slave. Anabuna. Elebu. Etawo na kara da kaba. Hallelujah. So talento pa kasama ko. Oh, yaw me wata ki kama nga. Hey, oh, you can do a tani. You can do a tani. You cannot be like me. I cannot be like you. You are the original. Tabi ko tiga sama tu kan you are the original. Ena singa talento na ma. Ena singa talento na chone. Ena singa talento na. O singa talento na nai. Ena singa talento. Ena singa talento. O iko nga. O iko nga. Hallelujah. Tasaw talaman tanga buwan na kalo. Gosa na kayo sanga na terorea. Gosa talaga ito na bunuwa sanga. Takit ita nga ako na bunuwa. Numuy tutu. Saba ka wait na takarang ako na makananan niya.
tu no ka set. Vitalia lako koa, Vitalia solika, Vitalia dakaba, koa adong ando na bunua, beita kitunga nelon, isa. Koa na sinia da masar na bunua ya watu ya na bulan beitaki, watu na bula, enda visuki tu na nonda bula, masar tu na bula, na singa binakan dainday, ya na bakasanga na teboro, na mataka binakan dainday, tabi ko tika sama tu na basino iko ya. Itu telepas ini kau ya. Haleluya. Sama dengan wakabuna na kana kita kabana tiap orang metarana punya lom. Meruni tarana umpak nanan. Nama tak kabina kan tinda. Sana kasang kaya lo. Iko ngapa tekiko. Iko ngapa tekiko. Iko sangka imbulian anak yang mubosa. Bukan ngau nak kena ngantam bulian anak bosa. Ngantam bulian anak nonton destiny. Iko sangka imbulian anak yang bosa. Nama tak kabina kan. Bosa iko nonton bulian. Singa suci nonton orang binaka. It's always negative. Every word you say about yourself, I've heard and I've seen that. It's always things they're negative. Nakakaya tukuna nakambalitiko. Kaya ando kaya ando sangka imbulia na kaya na bosa. Wakaso nakando tu na isa na sinrawata. Sa tiga bumbuliko. Isa sa sinrawata. Isa kiwa rere na kamandanga kiwa dingome. Kiwa lako mayendo na matabubale. Sini kaboro na matabubale. Eu que anda bem na itutu ya. Eu só tiga bumbulia só na vossa bunelomo. Assim você que na calomba letiko. God didn't tell you that. Hallelujah. Eu só ainda mudi na aquela dora cabar rabakia. Não nego sambulia aqui na vossa. Aquela saranga aqui na teboro. Oh certa. Coisa assim lande. Kina kaya ambulia mena kalau na kaya tu mosa mai kina na kalau martin ko ambuli tale o ko nga sa tu kuno ko na nono mbula sa tiga mo ko ambuli na bosa eu sini binaka eu sini avova eu sini rere binaka eu koso ka kele vai ko sa tiga butukuna eno no mbula sa kila na temoro sabe suki ko rawa biti ko me tosu tunga na ni kalau biti ko me la ko tunga yo sabe suki ko rawa. Mata na bingo na nga lakaba siniado ko ambulia talaga na boss isa usa sinrawata tunga. Ngona nga sini to subin na kina na sel na zone na matabubale isa mbala teo sini bulibina kanga kila na teo ro sabi sugi ko rawa. Au sabi sugi ko rawa mbala to ko nga ambulia chugo na na boss ambulia chugo na bula. Akila na teo ro kembi chugo ala tele mo endua. Sabi sugi makando tu na tamata. Na kaya na lakaba chugo na teboro na bingona merao ne ko kota tano ko ya na no mukila na no muitutu mata na ngano ko kilakina vitale na kaya vitale usini buli binaka se zawa iko na kila eu luwe ni kalo vitale na zama mwandrinda kita na mbula sanga na kaya na lako ngayani mata lo malangi tigo mata yao. Hallelujah. Que vamos tocar com eu, não vamos tocar. Que bongo, que eu não eu talanga eu. Mas tem lá mano eu na lubeni kalau. Hallelujah. Tapi ko tal tiga samu tu kan bayu ko na lubeni kalau. Tu kan wa ko sini ronga da binaka. Ngono ko sa tiga bu. Bulia ki na sona bosa sini ronga binaka baleta no mumbula. Runa kando yado. Matai. Eu só não tenho beita que tu nelo. Amen. Só tenho beita que nelo. Se não é you begin to dislike yourself. Eu só tenho como se não vai maringata na no mumbula, só se não tá leitaka na no mumbula. You dislike yourself. Hallelujah. Kena karua na kango kisana kay pakador, okay? Sabango eu musa. You just want to be like someone else. Eu musa wata ki brother yanga. Yana ngona sabe suki na nondambula yanga ngona sa. Yanga kina na mbuli kaenda sa mbuli o kenda wata ki kenda. Ya so na kana mbasi kana nondambula. We begin to dislike ourselves. Sabe suki kenda sa na kana teboro. Hallelujah. Yana muna yado kina lebu na mate, yado kina lebu na suicide. Because people tend to dislike themselves.
Sararai na rai. Haleluya nir sasin yanga. Sasin bakan betena. Sambedi. Kangai rada kawa. Minakala ke me kouta na nungumbula. Haleluya. Ena mataka minakanda. Nakando yado. Ena ngona enda saredi kenda dhalakina. Esa tiga buna lomani kenda. Gayado endo naka. Sasini kuni usakuni dakava. Usakuni imbasi kayani. Sambasi kabeiko na bimbedi kusambeda na numumbula. Hey! Ikundotani. Sa tiga bumoredi ko dhala. Sambasi kabeiko na yalo laylay. Sona kaya mbala tanga. Ena mataka binakanda endo. Iko nga umbuli na kiana bosa. Sini rongo binaka. Ena mataka binakanda inday. Tapi ko itu kasama tu kunai ko bandombula. Tapi ko itu kasama. Tu kunai ko ndotani. Iko bandombula. Ena mataka binakanda kuwa. Haleluya. Haleluya. Pagkasusutal naman tanga buwan na kalo. Ena mataka binakalaylay. Haleluya. Iko na lumeni kalo. Iko na lumeni kalo. Iko na lumeni kalo. Amen. Haleluya. Biar kau cikgu tanya main nak kait tu guna kau. Biar kau cikgu tanya main nak kait tu guna kau Paula. Iko sa sengat tale. Ena mata kami nak ni kuah. Suki tu nano mumbula. O sengat tale ngani mumbula. Amen. Ena mata kami nak ni. Tapi kau cikgu sama tu guna baik sa sengat ni mumbula. Waktu tolong orang lain dengan tu nanti kini boleh tambu. Meron ni bagrara matanga bikenda na dinango endo na italanoa klaro sala mata sarcunga batikina tikina enda wasia mata na mata kabina kan enda na luke tingkel 5 ena kiana tikina tingkel 2 Luke 15 verses 11 to 30 ngona italanoa baleta na ngone ko ambiti tamana kangai lestale vale ena mata kabina kan enda haleluya ngo endo na italanoa endo na mata vale Roti ko bulikina runangone duang kasen duangone tama utina anda mabili kasomo na kena italanoa ninda mabili kasomo dakilabi na ni rona matubu balen korto matubu bale rawatir to makabina batan ninda rungoda ni rto bakan do ni bingarabi tuna non rto itite en mata kabina kan dindai tosusti ko na embaki tosusti ko sa tumbu ta kemayor to nangone ya lo ndunangona haleluya sa kambeti tamana mai ndo bero nangone Kabe kena ni bola tamu ko ngone sara. Sa tambe mai bitamana ngai bimbi na kama ila kabo ko ya. Haleluya. Sangkai bosa bitamana tu no ka bitamana eu sabe bimbi. Sini tu ko no ka na inaki na daba no buno no bimbi. Tu na ka eu sabe bimbi. Tu no ka no bimbi ngo ngana batalangana no ngui voto ni no ngui yau. Meu kouta bateke yau. Ena mataka binaka ndai. Haleluya. Sembarangan itoso na italanoa. Irna tiu kamar yang ditubir na nonra itobo. Amen. Nonra itobo. Ando bir na itobo ngo. Na yau keden indo na matubu vale. Endo botai ngabir na tangane. Amen. Endo botai ngabir tu na bir na tangane. Iyo nakendo botai na yau na sama te sarakina na itama ni matubu vale. Sindo botai bakalilia. Sino la lagi tungano le kere mandana nunggu yau senga sindo baya abir na itaba abir na chuna non reito boya haleluya yo na singa waka sauringa sa lambe ni ngone sa le kere na non iboto ni yau sa kere talanga mbimbiu na singa binang ni kondo na kana kana mandua baka mandua taka na matabu bale baka mandua taki tama batana bunoya ando ndusiki na matabu bale kiko chiu iko na ndusiki na baka leu Matana da bambati ko sini baka bulidir na ngone. Ena non rei bala nimbula. Yo tamana ngai tama binaka. Senga sochi sarni kawai kino sini bakana bala sini kawai. Dina ni mosina lona. Yo sabe bimbi wa sini tukuna na inaki ni nona bimbi. Na dorobo lelengo. Amen. Kai bekenda na italanoa. Sanga isoli wana nona yau. Ronga ndona lesoni ngai bulida tikuna lesoni ngo. Ndona kamenda kila. Bekenda nanda uni susu. Haleluya.
May susu dava nga, alam ni matavubale na zo, na song-songolotu, na dava nga, korubuli siya dava. Doon na kango, mentangaraw, na barita na italanongo. E asini tukuni, na dava na inaki, no nang biu-biu nangonengo. Hallelujah. There was something that happened in the house. Doon na kaya, na alam ni matavubale. Sini doon na ngone, rawati ko eto nga, tu wana kakele tu nono romo tu nono motoka tu na kakele ngandreba mengai baka sauringa biam bimbiu tu na inaki tu na kaya do na lomani matabu vale do na mavo tu na kaya reject ki kino koya do na kaya mbastika koya uno koya me bango koya usambimbiu sendo na ngano balawe rongola chuma kino koya tu na itutuku mbaleti koya. Something was hitting his identity. He was no longer, hallelujah, satu kono koya, isa yombe kasi niluben rongo, sini tukuni na ibola tambo, but when you look at the context, and do na kaya na buni no na mbiu. Hallelujah. Hey, matakabi na kanikuwa, ndambe tukia dhorobo ngone lewa, mbiu mbeka mai vale, na buku nindu na kaya nikuwa na singa nile stale. Singing in style nikuwa. Nothing is like home. Vitalena kaya si he rebelled. E ado raka koi kilabi naka koi na lao baka chiu. Kilabi naka koi au sindundo no meza kaba na kango. Rongola na kambimbike something hit his identity. Ndo na bosa e ado bua. Wakambalabu mbeka maino na maro roya. Sama ya ndo na bono satu kono koi ya musala konga. Koya mentanganga rauni na nonda mbula ni vei susu. Nonda susungir na ngone, nonda sungir na lubenta tangane, lubenta lewa. Because there are times, there are things that hits their identity, that they are the children of the house. Hallelujah. Tapi kau tiga sama tukang doa, nganga rauni na bosa. Tu na kaya lo. Hallelujah. Tosa na italanoa. Yung nga ngosa siya nga talinga pakasama rua. Tu na kaya musala ko nga. Sangka idolo ko na nona yaw. Siya nga lang idolo nona yaw. Sa idolo ko apate kino na maboa. Nona lomani ko ya. Nona mbezi ko ya. Nakakere sangka itu ko ya. Muna lako sara. Endo na bunua yawa. Meloi wati ko tiko kina. Amen. Amen. Hallelujah. Ala ko sara na turang ko dakilana kini talanoa. Ala yadon to nga una sala ko ng rabu singa. Yadon ng rabu singa sangkay biakana. Kami kento ko sabuli takakede sa uti kede na none yawe na materi na daw ya lewa. Na taliado sara ko ng bay ni buaka. Ala kana boli sangkay tikin duro ko ya. Endo na singa sangkay tungo ko ya. Isa na bale na itamangu. Hallelujah. Era tuki nandaw ni Bengarabi. Kakele binakata. Tuki na rakana bo. Sengatal nito na kayo mandraba. Tuki dika. Hanggang nabuto ko hanggang ito na kangay duro kito kana lona. Kaya baka tulawa ko hanggang lele. Ito na ko una lestale. Una lestale may tamangu. Una lestale may tamangu. Kaya leso ko rongodan ko. Nangaw na sa baka tulawa kino ko set na no na baka tulawa. Dono kede. Wakasama ngo sangkay lamay. Una leso tale. Iyo me wakanga ito ng buong ito ko ko ya. O tamangu me kuniwiliki yaw tale me lubena. Yaw me wakanga ito na no nandaw ni Bengarabi. Raiva, set na no mga tulawa. Yung mindset ni buong bula, basi ka talibwa. Hallelujah. Raiva na bunuan to, nakalaki na bunita. Saro nyo, leso may vale. Panano na yung buong bula si tungabi ko. Amen. Bimbi mo ko ya, lako maya. Sa tukono ko ya. Eu sa sinilumen, eu sa buong bula. Eu sa nandun ni Bengarabi. Ngone tu maya ko ala tu mena bakasa maya
ke ubaka tutusa me tamangu na baka tusanga tur tamangu kuni miliki mo lubemo e usano mbombula watu ke mayana no lako mindset attitude of a slave yoranga mai pale nangauna mbimbi umayongone ena mataka binakanda na singa ngambimbi mai kinono na vale kabe kena na bosinika lo tamana sa sinila ko tala na were sa anduna kano na baka no miluvena mai vale watungo ko ya isa luvengu sini tukuno ko isa mbombula ya mai vale isa luvengu na ngola da batale ole sumaikina wakasama ni luvena mai vale yongone la ko yani wakasama ni mbombula. Amen. Hallelujah. Yukawe kenda na wasinikalo sa tombale mayo tama senga bagandua nila kana wera sanga mai wara kiluvena tu na batini ngoni sala singa na bongi ena na raito ni ngoni sala me raito ko na ngauna taba na leso mai kina na ngoni ngo mai vale na lolomo bakatama itunga. Hallelujah. Ono sa kami kenta ni talano sewa sala ko luvena sala ko tu se tu no bakasama e mo ngela ngani ngango sa ba tu sember ni kailo mo tamangu e mo sa tu ko nani tamangu o ya usano mo bombula ko talige bilike mo luvena sa ba tu no bakasama sa rai me o tamana sa rai ni ko ngai mi ko no tamana. Hallelujah. La ko tu maingo nan duka nan boiza lesu taliti mai vale na turanga ngo sena ngone ngo. Hallelujah. Ngai ziliani otama angai bosa kai na tama na isa na lubengu kaya vir na toni bengarabi raila sa alo mayo tsane sa alo mayo marika sa zivi ko yani yana mataka binakanda indai angai ziliani sangala tabi ko angai momokoti ko ya o changa ringu di ko ya pakasama ni bombula tu wingwana ngone tu za kitu sangano sala ka tu kina boya wango ngone ngono za mbeka mo na ka lima kina na bosongo na boso ni bombula e mo bombula nga se boso se no mo ko metodo ndo na bosa se ke bango ko ta abane go ta wai mai mata kote. Hallelujah. Ndoni bengarabi mai na kote, ndoni bengarabi mai na mama, mai na baba. Ngo tolu na kambimbi veri na chiu sa mai baile na ngone ngo. Na kote o kwa bata kila ni ko sawa ndoni na lamani vale. Na ngona ngai umbi wana kote. Atarai ko na loloma ya sa tu no ko ya isa. Au sawa ndoni na lamani matu vale. Otama sini taronga talo tama no mukote ive na kote wa suleviko kwamba kasala iponta kasala ila kama kile to na kame kana sini taronga leso tamana tu na ngako mai na kote bau umbiko ekina okwani wani chiu sa kila bina ngako isa tamangu selomani unga ya usebandoni mai na mama it talks about seal. You are sealed, you are made covenant. Tuno kwa isa na vela latia ni uluvena setunga. Maina baba, ndara makakwana baba. Weiri na chiu na baba. Na kena sign you are right standing in the house. Iko na namu tutu ndi ngoyo tutu ni luveni kalau. Iko na luvengu. Ngaindara yako angaila kama koe. Namboiza kila sakila ko eu salingo mi sasini yang talebe au mutukuna na bosongo ni mbombula ena mataka ni na ndai sawana kalo hey oyu ko mbeka ndua na mataka ni na kuwa bilira ki maina no mbombula tu bararabe ndo na bonua obakasa mataka na vida batana bagisa o se robo obakasa mataka ngana la ko kinota batikina ro la ko balangi. Kaya ba namba kinukutuwa tikirto ng momo. Ako pa binataka na nutumbula. Yun ang nutukin na ukanawan ni matitunga na bingaw na. Bata na karuni ka ngayon daw lang kami kito baka bitayini. Hallelujah.
Roto bakaya na sing ni sudu. Roto bakan takaya sintangon, enta bakan takai wai. Oke to bakan baluni. Tantong kay mo sutia wali tu, boten iwan kasi to ndo abikito na bitadini. Osaka bango turanga. Mekakutan ni yado abikito na kango. Yeah, so nakando yado when we are rejected in life. Nandang lomo-loma ni kenda. Yung nakalaw ni Ray ni kenda mai. Doon na singa. Doon na singa. Doon na singa. Nayado may nananangaw na. Bata nila mamati ko, luwe ni kalaw. Amen. Yan nakanga zingoma nangone. Ngai zingoma ko ya nikila ko ya. Una luwe ngani matabuban. Irongoda sa totoo bekenda nangauna. Irongoda si beru tinatalan wa. Mai vale tutaliki na indo nangone. Hallelujah. Ko yang kasirwa le sumana titei. Ngai la mo ko ngai irongoda ko na kaya ka tuna marau. Angai tarro ko na daba ka tuna. Tu na bi ko na ndo ni bingara bisenga utavi musale sumai. Ngai tu ko ni ngai dhunru. Ngai la ko itumba. Sini marau tako ko na itukutuku ya. Nindo sale sutalamai. Ngona ngone ni lumani vale. Tapi ko tiga sam tiga ngone lumani vale. Ngona ngone lumani vale. Sarai dala taloko ya. Gitu ko ningai bisa na bosan kay malu ni bosan kay bosan mitamana. Ngai tu no ko reda yung tunga pati kay ko. Eu vim garabi gitu tal chuka na bosan ko eu ambombulo tunga biko. Yo ko singa bantu ni sleveo endo na mema tanga mo kenia wata kira no butokan yo na lubemo ko ela ko ngamay la ko sarna pati ngai tu na tamana na bosungo tu no ko lubengo batani ko ngone lumeni wale ka kede no ngo anum batanga ni ko seni kila ni anum batani wa besuki tunga eno lumeni no mubale tapi ko tu ga samu tu no bai ko sini besuki on tambe tingo sini besuki. Ada bunga nang unang datungan na lumani wale, lebo na kain dadalata. Ano ba sa talagang dua? Lebo nang unang datungan na lumani wale, da mista kay lebo na kain ngandra na kalom balata ng bula e bisuki. O ti anda sang kain tusia, na dapat manda ito sustikin na natamatea, na dapat manda elo chikin na buwan na favor. Balata ni okoya, e kilao koya na nona itutu wakalube ni kalom. Na siyangabi ko na rere, na siyangabi ko na nakakaba talento na kamo baka maraw ta kinatamata ko sa kila nakangay ko nakabay ko baka maraw ta katiko na kalo nang matakabi na kantinda. Amen. Hallelujah. Tabi ko talento ko sama tumano ko sinibaka na ngone ngasya ko nduatan nang matakabi na kantinda. Krero to na matasere manalaw de kamay na matakabi na kanikuha. Hallelujah. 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 Tukumbe ka na matakabi na kanikuha. Sar-sar itu mbak mai, na mata-mata ni bingkar rabingo na mata kabina kan ikua. Elo mbak nimbula ni raw na ngonea, ndonia seo, lako durumuti ko na mata kabina kan dainday. Singin ko na biya kadi na numumbula, mata ini kadi, na mata kabina kan ikua, ngandra na masulaki ko. Rati ko na ndoni bingkar rabi, ndana bay masulaki na mata kabina kan dainday. Ombili raki mai. Hallelujah. Bunga nang ono ready ko sombo. Na matakabi na nga you see yourself. Hallelujah. You reject your own self. Bunga nang ono yuko mbezi ko nga batiki ko. Nung mambeka yuko ni ko, lako may nabubaleng ko. Mambeka yuko niyo siyang sar niya thoba na tangin din ni buli. Doon nakaw na biya banggeti ko kina na matakabi na kanda inday. Hallelujah. Yuko nalube ni kalo. Dolo tigo bikenda na tuta ka mandangan na matakabi na kanda inday. Siyang talini pa kang balabutaka. Kaya ko kilangan, sige binakani ko Andreba. Andreba mosulaki. Today is the day to come back home. Kakele tiko kay vale. Kakele tiko ngabi tamana. Come. Lako may. Siro may. Na matakabi na iko Andreba na maso. Nikuha na singa ni baby nakati. Na matakabi na kanikuha. Singa ni bibi nakati na matakabi na kanda inday. O sinikla na dabael. Wala ko duruma. But one thing I know, when you come to the Father, let's tell him itamana. Na matakabi na inday. He has everything. What is yours is his.
Mabuambe kama ina lomu na biga bata namba kisawoti. Dona kaya dombe takikina. Mataka bina kani kuona no mataka. Sirumai. Sirumai. La chika malu bekenda na sere. Dola batu bekenda na altango. Ako mai sirumai. Hallelujah. Mawi matao mai dake. Beke mandona chika mai na foya. Ena mataka bina kani kuwa. La ko mai. Kenda ngandre na kalo. Kenda ngandre na kalo. Ena mataka bina indai. Aulu beni kalo. Au sabulavo.
Sere la ko malo ti ko ngabi kenda na matakabilangan ni kuwa. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ti ko na matakabilangan ni kuwa. Ani semberin do nang ono dua o suliana no mumbulo mo nang oni turang o Jisu. Na matakabilangan da inda ngona no mukazi me bakana ngone. Ko alia ko le tu namba ni buaka. Me bakana no ko yo me no le stali vale. Sini do na kaya batutubata na no mule stali mai. Na matakabilangan na lolo maya situnga. Hallelujah. Na lolo maya situnga na lo manibale. Wati ni kalingo ke baka utiko na matakabilangan da inda. Sibera mo kanduan indo na ngauna wiki like na matakena ngoni turang o Jisu. Matakabilangan ni ko usuriti ko ronela ko sumbu mai. So tu lagi tiko iliungo ronela betanga na lingamu. Na matakabilangan da inda. Kira meto na masuba ta kikimuni. Na matakabilangan da inda. Pamalu tali tiko na serengo enomu. Na matakabilangan da inda. Sirumai ke kilau ko ni sember indo na ngauna. Suliana no mumbula bena ngone turang o Jisu na matakabilangan ni ko. Sumalotong tama susumanda bira na tu lagi tu liungo na matakabilangan da inda bikim donga na tu lagi tu liungo ndo banda muriau ngana masungo ndo buta mai vake na matakabilangan da inda turanga Jisu asala ko mai bikim ni o bang din na taka yu tamatay balabala ta na ko bakalebu na no manilo maniao na no mania mai mate na bukongo boko dikina na no balabala ta na matakabilangan da inda. Sanding kita kami ule sube kemunia na matakabilangan ni kuwa. Ang sandala na katong pa niya longo. Sa sureti kemuni mo ni maindambe. Nandambe ni wakatulawan ni nungumbula. Na matakabilangan ni kuwa. Ni kuwa usana tibo mangarabi kemuni. Singa ni kuwa. Kaya naboni singa ni nungumbula. May adusar na singa ni sa kadibiyaw kina. Na matakabilangan na inday. Sungsungalo, tundaba ka sa sautala mandabuhan na kalu. Turanga kaya mami baka binakatikir ng lube mo ni na matakabilangan na inday. Binakabakalebu turanga ni na salamuria na nonro baka tulewa. Turanga sama so na naman ibi maroy na bibaka tulewa rada kamay na matakabilangan na inday. Ni baka hindi dabukin na ni mami kalu. Kaya mami sabak kami binakata. Na kaukawan ni dingubi rabo tala baka duwa. Na matakabilangan na inday. Singa ni Lesu.
Singa ni lestale na bale ni tamang. Na mataka binanda. Baru korko taki na edha muni. Ame me balu sibi kim ni na baka binaka. Dheri tingu na edha muni. Chisu na iba kambula. Hallelujah. Kiri kim tunga na tu daki tu iliu. Tunga na din bingkarabi tu tunga intakum tu. Kaya kandoron nila ko na sanu mabi. Ngkarabi nga baka leka-leka. Na ikabi binaka ni kuwa. Song lo tu na baka susutal ko na kalon mataka binaka ni kuwa. Nakapakalim sara na yadumay. Madaw binaka, madaw ni bingkarabi. Baka lo nga tayo kenta na kalo. Na mataka binaka ni kuwa. The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ,
and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.